Ministériu Edukasaun la aseita atu harii tan fundasaun foun iha Eskola Rainha da Paz, tanba eskola ne'e iha hela problema. Reprezentante inan-aman husi Eskola Rainha da Paz, José Ximenes hateten, problema eskola ne'e eziste kleur ona, tanba fundasaun ne'ebé mak harii eskola ne'e daudaun la koopera atu buka solusaun ba problema ne'e, hodi prejudika fali estudante sira-nia prosesu ensinu-aprendizajen. Ho situasaun ne'e, inan-aman husi estudante sira koopera ho fundasaun foun, hodi kontinua fali eskola ne'e ba oin. Bazeia ba orsida ne'ebé maka akontesimentu ka loke konsege loke portaun, hanesan ohin hatete katak, na'in xefe suku konvida ona profesór balun ne'ebé maka durante ne'e hanorin ne'e, maibé orsida ne'e loron ne'e kedas, sira parte edukasaun xamada kedas ba profesór na'in 17 hanesan ne'e, sira bá kedas hasoru malu iha parte edukasaun ninian, oinsá para atu bele trava atividade ne'ebé maka sira inísiu, iha inisiativa rasik para atu mai kontinua normaliza, maibé intervensaun husi edukasaun katak ita-boot sira lalika mai tan. Tan ne'e mak ami ezije nafatin ba parte ministériu relevante, liuliu edukasaun, para nafatin buka meius oinsá para ami nafatin haruka profesór sira-ne'e mai, tanba labarik sira atu besik ona ezame. Entaun, sá desizaun maka sira atu hakarak atu halo mai eskola ne'e, sira iha responsabilidade ka lae. Tanba ne'e mak ha'u hakarak husu nafatin ita-boot sira, ami konvida nafatin ita-boot sira para nafatin kontinuasaun akompaña eskola ne'e to'o rohan. Señór Henrique nafatin halimar buat ida be hakarak jogada iha nafatin ministériu nia laran para nafatin intervensaun para eskola ne'e taka para ba fila fali eskola públiku. Ami inan-aman la aseita. Tanba ida-ne'e se karik señór Henrique kuandu nia submete ona ba komite ona ba iha kazu korrupsaun maka nia hakarak sesa an husi be atitude ne'ebé halo. I Fundasaun Rainha ne'e mós, nia iha fundasaun rasik para atu ami bele koopera fila fali fundasaun ne'e hamriik no parte edukasaun liuliu munisípiu oinsá para atu bele koordena fila fali fundasaun ida-ne'e para nafatin nia ruma fila fali nia ema sira manorin sira ne'ebé mak iha para atu normaliza eskola ne'e. Ministériu Edukasaun liuhusi Diretór Edukasaun Munisípiu Dili, Sabino Pereira hateten, Ministériu Edukasaun la aseita atu harii tan fundasaun foun iha Eskola Rainha da Paz, tanba estatutu eskola ida-ne'e hetan de'it akreditasaun no lisensiamentu dala ida husi Ministériu Edukasaun. Agora ne'e ita salva estudante sira. Atu taka ka la taka ne'e ita haree, i ita sei la aseita atu loke tan fundasaun foun iha ne'ebá. Tanba orsida problema ne'e halai nafatin mai edukasaun. Iya, ita rekoñese ida tuan tanba ne'e sira simu ona nomor MIS. Ne'e ita rekoñese ida-ne'e. Ida foun sira lori mai lista mai aprezenta ne'e ita la rekoñese. Ha'u ne'e husi parte autoridade lokál ba loke karik mós. Ne'e ami seidauk iha be informasaun mai ida-ne'e. Nia loke ne'e nia la'o halo sá. Tanba ne'e loke de'it. Ita tenke haree mós parte be rekursu umanu. Ita haree mós ida be boa vontade be rai-na'in ho be fundasaun. Se lae ita loke tiha kria nafatin problema ne'ebá. Sirkulár mós sai ona katak wainhira atu loke eskola foun tenke preenxe rekizitus ne'ebé ministériu fó sai, liuhusi gala, katak nia bele loke ka lae. Ne'e se tanba problema, ita hamosu tan fali problema foun, ne'e ulun moras. Problema la'o hela, lori tan problema ba tan. Problema Eskola Rainha da Paz hahú husi tinan 2006, hodi implika prosesu ensinu-aprendizajen estudante sira-nian. Lamberto da Silva, GMN.